Relasiona ho lei indultu ne'ebé iha hodi fó indultu ba eis-ministru balu, Provedór Direitu Umanu no Justisa mós sei hatama fiskalizasaun abstratu ba iha Tribunál Rekursu hodi haree kona-ba lei ne'e. Aspetu ema dehan be sensu komún nian, PDHJ mós komunga saida mak preokupasaun públiku nian, katak prosesu atu fó indultu ne'e tenke iha kritériu ne'ebé klaru. Depois, rekizitu sira-ne'e tenke klaru. Prepara hela. Posivelmente semana ne'e ami hotu, ami konsulta tiha ona ho maluk sira balun, hatene pontus fundamentais ba be baze be argumentu nian ne'e, ne'ebé ami-nia asesór jurídiku sira, ekipa jurídiku sei esbosa hela. Posivelmente ohin aban sira hato'o mai, ami halo revizaun, se la semana ne'e, pelumenus inísiu semana ne'e, ami hato'o.